Molweni namkelekile nonke kwezi Shisabe Entertainment guys. Ukhaya the Girl kudala ke a trend out for the entire week last week. Abantu bem-accuser ngoba uthanda izinto eziphezulu angazi affordiyo. As a result uye wabanjwa, okay? Into ebesivezelwe ku Facebook leyo allegedly kuthiwa uKhaya the Girl ebefuna nyani indlu but ke ngoku engaqualify. Then ke yena ke into ayenzileyo according to the report is that uye wahamba waye islip xa ithi uyaz hand over kwabhaqa into ba no, this is a fraudulent pay slip. That is when ke amapolisa aye afika ke amthatha. This is her side of the story. Maske simve uba uthini, then at the end I'll come back. Social media ngam ne fraud nentwana ndifuna ashore into zi2. Number 1, andiyenzanga fraud. Number 2, andisozanga FNB. Even ngoku ndisene card la FNB, I'm still an active member here kwa FNB. Ndisene card ndisabhenka no FNB even namhlanje. Andizamanga uthenga indlu ngaborhorhoro bendazi. Leyo into I want to assure you. Kona ufuna uthenga indlu benifuna uthenga indlu. And I approach abantu abathengisa izindlu ndachaza bana no ndifuna uthenga indlu but ndifuna uthenga cash ngexesha elithile. Ne? Udifuna uthenga indlu cash ngexesha elithile. Wacela please produce izinto zakho sibone just to see. Daba producer bana nasi statement samba so. The only thing that I produced today abantu abanye nabo kayisitwa into abantu abathengisa izindlu as agents they produce ID copy statement samba sakwa FNB ne proof of address. That's the only thing endibanikeze bona. And nabo bayivumile lonto. So kule ndawo kuyo andikwazi explain more because of into sidibene nomthetho uyibona andikwazi ungena more bandase but yena ndifuna asho kule ndawo kuyo ndiloze 100,000 rand ibi deposit yalandla 100,000 rand kule ndawo kuyo. So yeah bendiye ndabanjwa on a Friday bendiyosayina ndiyogqibezela into zami ndiyosayina kwafika abantu baka FNB kwafika namapolisa ndabanjwa. Lucky enough bekhona abantu agency bathatha accountability ndingaphela apho bandase but because of signature yami bekhona kufuneka nami beyibhadi yayo yonke le case ndingaphela apho kulo ndawo. I can't really explain further but ifraud andiyenzanga. So ke guys nalo icala likaKhaya uyatsho into kokubana wonke umuntu othanda ukumsupporta uzobe evelile ecourt on the 29th of July 2025. So if uyifollower yakhe and ufuna ukumsupporta please be there. Now kukhona ke abantu abamkholelwayo baninzi ke abangamkholelwa uba manyani she did not do the fraud because Bible ba how is it possible that ungabanjwa kanti ifraud awuyenzanga. But khona omnye ke usisi omthethelelayo uMogirl uthi jonga uMogirl wafumana esami agent yathatha into zam yenza i-joint bond ngento zam without my knowledge ndayi-co-owner zange ndiyiyeke ndayilwa isavelana ngoku lonto 760,000 ye-fraud yase-Standard Bank. So to all of those abangamkholwayo uMogirl izinto ezikanjena ziyenzeka guys. So your thoughts must engage and ndizonibona kwi-next upload yam. Bye.